Governu aprova projetu rezolusaun kona-ba definisaun kompozisaun Komité Revizaun Polítiku ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024. Kuarta-feira, loron 25 fulan Outubru tinan 2023, Governu aprova projetu rezolusaun ne'ebé aprezenta husi Vise-Ministra Finansas, Felícia Claudinanda da Cruz Carvalho, kona-ba definisaun kompozisaun Komité Revizaun Polítiku ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024. Aprovasaun ne'e liuhusi reuniaun ordinária Konsellu Ministru iha Palásiu Governu Dili. Komité Revizaun Polítiku mak iha kompeténsia hodi verifika alokasaun estratéjika kona-ba rekursu submisaun orsamentál nian, ho objetivu atu atinje kompromisu no objetivu sira ne'ebé hatuur iha dokumentu estratéjiku, no analiza kapasidade atu ezekuta planu ba tinan finanseiru 2024 nian. Komité Revizaun Polítika ne'e sei prezide husi Primeiru-Ministru, no nia membru kompostu husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministra Finansas, Ministru Obras Públikas, no husi Ministru Planeamentu no Investimentu Estratéjiku, Sekretária Estadu Igualdade no Inkluzaun, Prezidente Institutu ba Defeza Direitus Labarik nian, no reprezentante ida husi Asosiasaun Defisiente Timor-Leste. Komité Revizaun Polítika nian hanesan observadór iha reuniaun Komité Revizaun Orsamentál nian ne'ebé hala'o ona iha loron 24 fulan Outubru to'o loron 9 fulan Novembru iha Auditóriu Ministériu Finansas Dili. Aleinde ne'e, Komité Revizaun Orsamentál tenke asegura kapasidade hodi ezekuta planu anuál ba servisu no entidade setór públiku administrativu nian, no nia konformidade ho prioridade nasionál sira ne'ebé define ona bazeia ba Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu tinan 2011 to'o tinan 2030. Iha mós programa governu ba médiu prazu no planu servisu anuál sira no entidade sira iha setór públiku administrativu, no iha dokumentu polítiku no estratéjiku sira seluk governu nian. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.